haiz hnangv nor, haiz juangv nyei ziangh hoc mbuo haiz juangv gau, mv norm leiz-baaix mbuo haiz yuoqv horpc aqv fai? Maaih deix jiex ndaangc mi'aqv. A'hnoi mingh huaav ndoqc hlen, maaih deix gorngv, o, yuoqv haic. Ninh mbuo gorngv, se gorngv yie nzuonx mingh nor nziex gauh laangh deix. Weic zuqc yie se mba'hnoi oc. Nor ninh mbuo gorngv meih gorngv nyutc nzuonx mingh nor gauh laangh deix. Nor ndau wuov nyei gorngv deix jatv nzauc. Nor mbuo gapv doic juangc jienv dongh yiem ga'nyiec wuov deix mbuo haih ndau wuov bieqc duqv oc. Jiex daaih mbuo ndau wuov nyei jorm yuoqv deix mv baac mbuo diev jienv longc noic nyei yietc norm ziangh hoc lengh deix fu-sux mbuo nyei Ziouv hnangv. Dongh wuov maaih kaeqv mienh nyei fai oc? Hnamv daaih ndau wuov yiem yie njang m'zing mangc nor. O, mbuo maaih ndau wuov i dauh kaeqv mienh, ndau wuov yangh jauv njiec jienv daaih aqv. Naaiv mv zeiz kaeqv lorqc, naaiv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic. Dongh yiem ga'nyiec wuov deix gunv bieqc duqv oc. Bieqc daaih liuz mbuo oix jiez gorn daux gaux liuz mbuo gapv hnyouv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ndaangc mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc nor, oix yiem zunh box wuov yaac mv nangc faam duqv njiec liuz nor, bangc naaiv gorngv diqv dien. A'hnoi mbuo maaih yietc norm lengc jeiv haic nyei qangx. Mbuo maaih hietc laanh mienh jiex wuom nyei leiz yiem huaav ndoqc hlen. A'hneiv Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Bun mienh buatc gorngv mbuo nyei jiu-baang se nangh nyei, jiu-baang yaac zoux gong nyei, jiu-baang yaac duqv Tin-Hungh ceix fuqv nyei, jiu-baang yaac maaih Singx Lingh yiem jienv naaiv, yiem mbuo mouz laanh mienh zoux jienv gong. Naaiv benx yietc nyungc bun mbuo yietc zungv tengx jienv a'hneiv, yaac oix mbuox dongh jiex wuom nyei leiz wuov deix, ndau wuov nyei, meih mbuo nyei piux bieqc wuov norm leiz-baaix aqv, meih mbuo haih duqv mbuo nyei piux aqv. Liuz nor, oix tov dongh jiex wuom nyei leiz wuov deix souv jiez sin weic zuqc meih mbuo benx hmuangv doic gapv sin gapv hnyouv caux jiu-baang hmuangv doic mi'aqv. Jiez sin oc, dongh wuov jiex wuom nyei leiz wuov deix wuov mangc, yietc zungv maaih hietc laanh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Longx haic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux koi leiz-baaix oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, hnoi-hnoi benx njang-laangc nyei hnoi weic zuqc yie mbuo nyei Tin-Hungh benx njang-laangc nyei Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv mba'hnoi ziux gormx lungh ndiev, bun yie mbuo yaac maaih qangx borngz hingh yie mbuo nyei buonv-sin nyei baengc fai la'nyauv nyei sic fai kuonx hnyouv nyei jauv fai lueic nyei jauv fai njormh jaaix fai haih duqv taux naaiv Ziouv nyei singx dinc bun yie mbuo haih juangc jienv buoqc zaangc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo zengc njiec nyei se yie mbuo nyei sing-qiex, yie mbuo nyei qaqv, yie mbuo nyei ziangh hoc, tov juix bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh zipv yie mbuo buoqc zaangc nyei nzung, haih taux Ziouv nyei nza'hmien, mv zeiz benx zueiz nyei nziaaux mv baac benx ndaang nyei qiex, bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo yaac maaih nzieqc nzingx hnyouv bun Singx Lingh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo ih ndorm oc. Ceng meih, taaih meih, dor-ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo yietc zungv souv jiez sin baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei mbu'ndongx qangx. Ziouv Tin-Hungh daaih buangh mbuo yiem naaiv. Mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv zipv ninh nyei fai orqc? Mbuo ih ndorm mbuo gapv hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie oix baaux singx nzung ceng nyei Tin-Hungh. Bun mbuo mbaix jienv buoz ceng hlang jiex nyei Tin-Hungh. Zaangc Diex, mv maaih haaix dauh hnangv meih orqc. Cuotv liuz Ziouv Yesu gengh maiv haaix dauh beiv duqv ninh. Bun mbuo zueiz njiec duqv wuov nor, ziouc mbuo gapv jienv hnyouv laengz zingh mbuo nyei Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn, maaih Ziouv nyei nauc ih ndorm oc, caux naaiv zungv mbuo benx yietc norm hmuangv doic, guanh hmuangv doic oc, bun mbuo nduov wuov fongc horc, mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo caux maaih qiex tauv oc, bun mbuo orn-lorqc haic norm ziangh hoc bun mbuo nqipv m'zing jangx taux Tin-Hungh nyei en oc, yietc zungv jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih hlo haic nyei Hungh, maanc hungh nyei Hungh, Ziouv nyei Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo yietc zungv souv jienv naaiv, zueiz jienv naaiv, yie mbuo a'hneiv haih duqv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv nyei mbuox za'gengh longx haic bun yie mbuo, ziux jienv yie mbuo, bun yie mbuo mba'hnoi ziux jienv yie mbuo, Ziouv aac, yaac bun yie mbuo dauh dauh duqv Ziouv nyei njang-laangc, Ziouv aac. Ziouv aac, nziex maaih dauh baav ninh mbuo maaih kuonx hnyouv nyei jauv, haaix nyungc mun ninh mbuo, Ziouv aac. Norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en, dox njiec bun ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo oc, Ziouv aac. Fih hnangv nyei norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux Ziouv nyei gong ziex nyungc, Ziouv aac, yiem Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, Việt Nam deic-bung, naaiv Meiv-Gaav deic-bung, Ziouv aac. Yie mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei gong oc, Ziouv aac, bun yie mbuo yietc seix yietc liuz jangx jienv, lengc jeiv nyei dongh a'hnoi wuov deix hietc dauh mienh jiex wuom nyei leiz, Ziouv aac, jangx jienv ninh mbuo nyei laengz ngaengc waac, Ziouv aac, dongh ninh mbuo goiv ninh mbuo nyei hnyouv, goiv ninh mbuo nyei maengc gan Ziouv Yesu. Ziouv, norm ziangh hoc yie mbuo a'hneiv haic, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo a'hneiv nyei njang-laangc nyei, Ziouv aac, bun yie mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh, yaac fongc horc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie zorqv yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ninh mv qiemx zuqc yietc nyungc. Ninh mv qiemx zuqc mbuo nyei nyungc. Nyungc-nyungc ninh maaih nzoih. Ninh benx zeix lungh zeix ndau nyei Hungh. Nyungc-nyungc ninh maaih nzoih. Mv baac ninh ginv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh nyei hnamv bun mbuo maaih buonc fu-sux ninh se benx hlo haic nyei zingh nyeic. Mv diuh nzung gorngv, yie zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv Yesu. Mbuo zieqv duqv ninh benx dongh bun maaih nyungc-nyungc fuqv wuov dauh nor, mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc yiem ninh daaih. Mbuo a'hneiv fongc horc nzuonx bun ninh, mv daan zinh nyaanh, mv baac mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei ziangh maengc nyungc-nyungc, yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu. Aamen. Tov bun yie duqv yiem Tin-Hungh nyei hnamv gu'nyuoz, lungh hnoi lungh muonz jorm hnyouv yiem ninh nza'hmien, bun ninh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc liouc cuotv taux ganh dauh oc. Weic zuqc ninh hnamv longx haic bun mbuo, mbuo duqv daaih mbuo mv haih siou jienv bun mbuo ganh, mbuo oix liouc bun ganh dauh. Ndaangc yie jiez gorn taan ih ndorm nyei Ging-Sou waac, oix mbuox mienh muoz taux hitv daaih dangh ninh mbuo zunh bouc nyei mienh gorngv nyei. O, mbuo aengx buatc deix mbuo nyei mienh muoz doic daaih caux mbuo zoux leiz-baaix yiem nqa'haav, goiv mbuo i hmuangv. Hneiv duqv buatc goiv mbuo i hmuangv oc. Mv ndau maaih dorngx kungx nyei, se gorngv mbuo oix bieqc zueiz naaiv gu'nyuoz yaac duqv nyei. Oix bun mbuo jiu-baang buatc meih mbuo hietv hnyouv jiez gorn dorh ga'naaiv daaih bun yie mbuo maaic, dorh daaih an jienv ga'ndiev hallway liuz, yie mbuo dapv jiex. Mbuo maaic nyei ga'naaiv duqv daaih naaic 100 gouv gengh bieqc mission nzengc. 100 gouv gengh bieqc mission nzengc. Yie mbuo gong-mienh mingh nyei mienh naaic, gorqv-mienh lomh gorqv-mienh nyei houv mbuoqc maaiz cin-ndaix zinh liuz aeqv, sai longc nyei jauv gorqv-mienh, weic zuqc yie mbuo njaaux gorngv mbuo zoux haaix douh nyei gong naaiv benx mbuo ganh siev jeiv nyei buonc. Mbuo zornc daaih nyei zinh nyaanh naaic za'gengh mingh weic gong, weic kuv fienx nyei gong. Hnangv nor 8 hlaax 20 wuov, mbuo aengx maaih norm haengh douh nyei gong nyei yard sale yiem naaiv. Liuz aeqv, buatc mienh muoz jiez gorn fongc horc ga'naaiv camv nyei dorh jienv daaih. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz oc. Taux wuov se gorngv kungx nyei nor, qiemx zuqc mienh muoz. Lungh ndorm naaic yie mbuo nzengc-nzengc zoux maiv hingh. Bienh ga'naaiv cuotv mv ziangx nor, ndo wuov janx taux daaih ndo wuov zuov jienv aqv nor, nzengc-nzengc zoux mv hingh. Dongh wuov kungx nyei, yaac yiem biauv nyei, mv mingh gaeqv jou, mv mingh gaeqv biouv wuov deix, se gorngv duqv nor tov siec norm bienx taux naaiv daaih tengx jienv yie mbuo bienh deix ga'naaiv cuotv. Dongh maaih zingh nyeic maaic ga'naaiv wuov deix yaac qiemx zuqc mbuo daaih tengx jienv ndo wuov nyei yuoqc, yuoqc janx. Nor se mbuox dangh mbuo duqv hiuv. Liuz aeqv, bieqc mv norm hlaax, bieqc 8 hlaax jomc, yie mbuo i hmuangv se mv yiem biauv, 9 hlaax nyei dorngx nor, yie mbuo leih mbuo naaiv buo hlaax, buo norm leiz-baaix lengh, lamh deix biei norm leiz-baaix mv bei, weic mingh tengx ninh mbuo njaaux Ging-Sou yiem zunh kuv fienx nyei wuic yiem Taiv deic maaih buo norm wuic ninh mbuo lengc jeiv nyei mbenc daaih. Tov mienh muoz doic daux gaux weic. Ih ndorm nyei daux gaux waac, mbuo yaac duqv ndo wuov juangc jienv fungx mbuo nyei singx qiex, mbuo zoux nyei leiz-baaix bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo nyei zunh doz qorng, yie aengx tov borqv jienv a'hnoi mbuo gorngv taux jiex wuom nyei leiz, weic zuqc ziangh hoc jorm yuoqv daaih camv, gorngv camv nor mbuo yaac ziangh hoc mv gaux liuz zoux bun mienh muoz doic aqc duqv deix ndo wuov nyei zuoqv muangx. Mv baac maaih camv nyungc dongh longc jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Hnangv a'hnoi yie duqv mbuox mbuo nor, mbuo nyei zaux-mbiec, mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc nyei zaux-mbiec, naaic da'yietv norm zaux-mbiec se mbuo horpc zuqc fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv Yesu, zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaic benx da'yietv norm zaux-mbiec, dauh dauh mienh qiemx zuqc zoux. Mbuo sienx Ziouv Yesu daaih, mv zeiz mbuo naaic hnangv. Da'nyeic norm zaux-mbiec fai second step, mbuo oix zuqc jiex leiz. Mbuo oix zuqc jiex wuom nyei leiz, benx da'nyeic norm zaux-mbiec fai da'nyeic kang tei. Da'faam norm zaux-mbiec fai da'faam kang tei se mbuo duqv maaih buonc juangc jienv nyanc singx hnaangx, duqv maaih buonc juangc jienv liuc leiz dongh Yesu paaiv bun mbuo zoux weic jangx taux ninh yaac zieqv duqv ninh mbenc bun mbuo nyei en zingh. Liuz aeqv, jiex liuz naaic da'feix norm zaux-kaqv, mbuo zorng-mbenc mbuo ganh hoqc hiuv Ging-Sou. Hoqc hiuv Ging-Sou zorng-mbenc mbuo ganh. Jiex mingh da'hmz norm zaux-kaqv aeqv, bun mbuo duqv maaih buonc liuc leiz jiu-baang nyei gong, liuc leiz kuv fienx nyei gong, haih benx tengx jiu-baang yiem naaiv buonv-deic jiu-baang fai cuotv mingh zunh kuv fienx mingh haaix norm dorngx fai, aeqv, bun Tin-Hungh longc mbuo, paaiv mbuo cuotv. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, Giduc mienh nyei ziangh maengc oix zuqc yangh naaic deix ndo wuov biaa norm tei mingh tengx mbuo cingx daaih haih hlo. A'hnoi mbuo duqv gorngv deix, a'hnoi mbuo duqv gorngv deix taux jiex wuom nyei leiz naaic haaix nyungc mi'aqv. Hnangv nor yie mv gorngv taux naaic. Yie gorngv borqv dongh wuov yie mbenc daaih mv baac mv duqv gorngv fai mv maaih qangx gorngv nyei. Ndaangc mbuo jiez gorn nor, yie dorh mbuo mangc deix waac-nzungh fai root words, gorngv taux jiex wuom nyei leiz, mv joux waac baptism mv joux waac, dorh mbuo mangc deix ninh nyei ndo wuov nyei waac-nzungh fai ninh jiez gorn hnangv nor longc nyei waac. Mv joux waac naaiv mbuo mangc yiem Gikc waac, Gikc waac gorngv baptizo fai ndo wuov nyei baptismo. Ninh maaih eix leiz gorngv ziemx njiec, mv zeiz kungx ziemx njiec hnangv, ziemx njiec aengx ziemx muotv mingh. Hnangv nor mbuo Baptist nyei sienx naaiv za'gengh ei jienv Ging-Sou, mbuo tengx mienh jiex wuom nyei leiz naaic mbuo gengh ziemx muotv wuov laanh mienh. Hipv^lu waac gorngv mikveh, yaac maaih eix leiz fih hnangv nyei, ziemx haaix nyungc, ziemx mienh yaac baac ziemx muotv mingh. Liuz mbuo aengx mangc Laatin fai Latin nyei waac gorngv taux baptismus. Baptismus yaac fih hnangv nyei maaih eix leiz ziemx njiec, ziemx muotv mingh. Liuz aeqv, Meiv Guoqv nyei waac heuc baptism. Mbuo mienh waac jiex wuom, mbuo gorngv jiex wuom nyei leiz nor, yie ndo wuov longc benx hoc dauh mingh, yie gorngv jiex wuom leiz. Hnangv nor, mv gunv jiex wuom leiz fai jiex wuom nyei leiz benx mbuo mienh nyei waac hnangv nor longc. Mbuo a'hnoi duqv mangc taux jiex wuom nyei leiz nyei jauv-louc mi'aqv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Liuz ih hnoi yie dorh mbuo daaih mangc deix taux jiex wuom nyei leiz maiv zeiz haaix nyungc. Jiex wuom nyei leiz maiv zeiz haaix nyungc. Maaih deix mbuo jiex wuom nyei leiz daaih lauh, maaih deix mbuo la'kuqv. Ndo wuov nyei maaih deix mbuo kouv hoqc sienx daaih nor mbuo mv gaengh bieqc hnyouv. Liuz yie dorh mbuo aengx mangc muonc deix taux jiex wuom nyei leiz se maiv zeiz, maiv guen taux fai maiv paanx taux njoux en. Maiv guen taux fai maiv paanx taux njoux en. Baptism has nothing to do with salvation. Salvation has no connection with baptism. Hnangv naaic mbuo jiex wuom nyei leiz naaic ninh maiv guen yietc deix taux njoux en. Aav dangh yie dorh mbuo mienh mangc muonc taux naaiv. Jiex wuom nyei leiz maiv hnangv mbuo zaangc mienv mienh maaih deix ninh mbuo bieqc hnyouv taux ndo wuov guaax dang, guaax dang sipv mienv mienh haih sipv deix baqv mienv nor mv baac oix zuqc guaax dang, gorngv maiv guaax dang nor ndo wuov nyei corc maiv henv, corc zei ndo wuov zoux mv duqv ndo wuov nyei mienv nyei gong gauh camv gauh jangv mingh, fai mienv maiv zipv dongh mbuo zoux hlo nyei ndo wuov gong. Jiex wuom nyei leiz maiv hnangv mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc maaih deix mienh mingh beiv taux guaax dang nor, zinh ndaangc yie haiz mv joux waac, yaac hnamv daaih maaih mienh sienx fai maaih mienh bieqc hnyouv hnangv nor camv nyei, maiv beiv taux naaic, maiv ziangv yietc deix, maiv zuangv yietc deix. Jiex wuom nyei leiz maiv hnangv benx citizen. Maiv hnangv mbuo bieqc Meiv Guoqv deic-bung daaih liuz aeqv, meih oix benx citizen nor, meih oix zuqc mingh fiev sou fiuv-sou zoux, mingh dau waac bun Janx naaic waac, dau waac bun nyaanh ziex nyungc nyei, maiv hnangv benx wuov norm guoqv zaangc nyei citizens. Jiex wuom nyei leiz yaac maiv zeiz benx tin-dorngh nyei citizens. Jiex wuom nyei leiz yaac maiv zeiz hnangv mbuo faaux mbuox, hnangv jangx gorngv faaux mbuox bieqc tin-dorngh fai registration, maiv haih beiv taux naaic. Jiex wuom nyei leiz yaac maiv zeiz hnangv nzaaux zuiz nyei za'eix. Maaih mienh ninh mbuo haiz oix kuh jatv nyei oc, yie caux la'gauv yie mbuo ndo wuov nyei njaaux Ging-Sou yiem Zoom. Maaih mienh naaic waac camv gau, zien-zien naaiv yie maiv qangx dau duqv nzengc. Ninh mbuo naaic liuz 20 lengh nyungc waac. Maaih deix mienh ndo wuov nyei sienx gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih zoux zuiz, coqv sienx daaih liuz mbuo guangc, Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz nyei, mv baac mbuo aengx zoux mv ziangh horngh, zoux mv luonx horngc nyei sic, aengx maaih zuiz camv. Liuz nor oix zuqc jiex leiz maac deix tengx mbuo nzaaux zuiz. Hnangv mbuo maaih dienh, mbuo ndo wuov cuotv hanc cuotv dienh daaih nor, mbuo oix zuqc ziemx wuom, ziemx wuom liuz nzaaux mbuo nyei dienh. Jiex wuom nyei leiz maiv zeiz nzaaux dienh, maiv zeiz ndo wuov nyei nzaaux beih zaangc nzengc fai la'hlopv nyei jauv. Jiex wuom nyei leiz yaac maiv zeiz bun taux gu'nguaaz fai fu'jueiv lunx, weic zuqc gu'nguaaz caux fu'jueiv lunx naaic ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Liuz aeqv, mbuo mv haih tengx gu'nguaaz fai fu'jueiv lunx jiex wuom nyei leiz. Hnangv mbuo buatc maaih ndo wuov nyei jiu-baang ih jaax hnoi ninh mbuo hnangv nor njaaux, ninh mbuo yaac tengx fu'jueiv lunx jiex wuom nyei leiz. Mbuo mangc nor mangc duqv korv-lienh gau, ndo wuov zorqv ndo wuov gu'nguaaz Zanc mv dauh naaiv corc zeiz ndau wuov aamx duqv horpc, ndau wuov wuom mv bieqc gu'nguaaz nyei m'zing, wuom mv bieqc gu'nguaaz nyei mba'zorng, mv bieqc gu'nguaaz nyei nzuih. Maaih deix ninh mbuo ndau wuov dox wuom njiec gu'nguaaz sorqv wuom bieqc mba'zorng bieqc nzuih nqaetc nqaetc nyei nyiemv. Kouv gau yie corc zeiz simv jienv deix fangx corc mv zorqv bun mbuo mangc, zorqv dongh nzueic nyei fangx bun mbuo mangc hnangv. Yaac haeqv gau gu'nguaaz, maaih deix dorh mingh ziemx, dorh gu'nguaaz mingh mv zeiz fuqv m'nqorngv, mv baac dorh gu'nguaaz mingh ziemx. Aeqv, mbuo Baptist mbuo mv hnangv nor zoux. Weic zuqc gu'nguaaz ninh mv bieqc hnyouv yietc deix, norm ziangh hoc naaic mingh zoux haeqv ninh hnangv. Dorh wuom mingh fuqv haeqv ninh, dorh ninh mingh ziemx wuom haeqv ninh hnangv, ninh duqv haaix nyungc ninh maiv bieqc hnyouv, maiv mengh baeqc yietc nyungc. Aeqv, zoux bun domh mienh diex maac a'hneiv hnangv. Sienx dorngc nyei jauv haih hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo mangc taux maaih deix mienh, ninh mbuo naaic gaax, hnangv naaic nor jiex wuom nyei leiz se hnangv COVID-19 nyei ndie-nqaeqv nor fai? Mbuo zuqc baqv booster. Weic zuqc mbuo baqv i sim mi'aqv naaic ninh corc mv gaux. Liuz weic zuqc yiem mbuo nyei buonv-sin naaic yiem duqv, yietc sim ndie naaic yiem mbuo nyei buonv-sin nziex 3, 4 hlaax nyieqc nyei dorngx hnangv, ndie ninh jiez gorn zaamv jienv mingh mi'aqv. Liuz oix zuqc aengx baqv ndau wuov nyei booster fai ndie baqv fai ndie-jaa. Hnangv naaic nor mbuo jiex wuom nyei leiz se beiv taux hnangv nor fai? Maaih mienh hnangv nor naaic. Naaiv mv zeiz la'guaih ndau wuov nyei benx cuotv daaih nyei waac naaic. Maaih mienh hnangv nor sienx, maaih mienh hnangv nor naaic. Waac-dau se jiex wuom nyei leiz maiv haih beiv taux COVID-19 nyei ndie-nqaeqv fai ndie-jaa. Maiv gunv mbuo baqv ndie-nqaeqv fai ndie-jaa COVID nyei ndie mbu'ziex sim, mbuo daaih biaux mv ndutv. Taux ziangh hoc meih buangh zuqc COVID meih daaih buangh aqv. Taux COVID ndau wuov nyei zunc zaaic meih, ninh daaih nyau jienv meih, ninh daaih borngz meih aqv. Meih mv oix ninh, ninh daaih ndau wuov nyei mv guangc meih aqv. Daaih borngz mbuo kouv deix. Mv baac se gorngv mbuo baqv liuz ndie-nqaeqv nor se mbuo nyei buonv-sin haih mbenc protein daaih borngz naaiv deix hieh gaeng hieh baengc gauh siepv gauh hungh hec deix hnangv. Daaih biaux mv ndutv. Mbuo yiem naaiv nyei mienh dauh dauh baqv nzengc ndau wuov nyei ndie-nqaeqv, baqv nzengc ndie-jaa mi'aqv. Maaih ziangh hoc m'daaih butv nyei. Butv mv baac se mbuo haih jiex duqv mingh mv nangc kouv. Jiex wuom nyei leiz se benx lingh wuonh nyei gong. Baqv ndie-nqaeqv se benx baamh mienh zoux nyei, maiv haih beiv taux lingh wuonh nyei gong. Mbuo maiv haih dorh biangh mingh beiv biouv. Mbuo maiv haih dorh ndau wuov nyei yietc nyungc mingh beiv ganh nyungc. COVID nyei jauv maiv haih beiv taux ndau wuov jiex wuom nyei leiz. Maaih mienh aengx naaic gaax, hnangv naaic sienx liuz Yesu mv baac nzuonx seix ndaangc duqv jiex wuom nyei leiz ni? Wuov dauh lov fai wuov dauh m'sieqv dorn duqv faaux tin-dorngh nyei fai? Ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh maiv gaengh duqv jiex leiz. Fai mbenc jienv hnyouv dingc ziangx oix jiex leiz, aengx maiv gaengh taux ziangh hoc hnangv mbuo nyei cuotv naaiv oc, yietc hnyangx mbuo jiex yietc nzunc leiz yiem ndiev ndoqc hlen. Zuov zuov gau maiv taux mbuo nyei picnic, nzuonx seix ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic ninh mingh haaix, ninh duqv njoux nyei fai? Maaih mienh corc maaih waac naaic hnangv nor nyei. Yie dorh mbuo mangc taux mv deix waac naaic naaiv za'gengh maaih mienh naaic taux, mv zeiz la'guaih gorngv cuotv daaih nyei waac. Mienh duqv mingh tin-dorngh fai mv duqv mingh tin-dorngh se mv zeiz yiem jiex wuom nyei leiz. Njoux en caux jiex wuom nyei leiz za'gengh maiv fih hnangv yietc deix. Njoux en benx Tin-Hungh zoux bun, benx Tin-Hungh zoux weic baamh mienh. Njoux en nyei jauv se Tin-Hungh zoux bun mbuo, mbuo ganh mbuo maiv haih zoux. Liuz aeqv, Tin-Hungh zoux weic mbuo baamh mienh. Ndie-nqaeqv da'nyeic nyungc naaic mbuo baamh mienh haih zoux weic baamh mienh. Mv baac njoux en fai salvation naaiv, kungx Tin-Hungh zoux bun mbuo, yaac zoux weic mbuo. Aeqv, mbuo duqv zipv njoux en, mv zeiz yietc nyungc mbuo haih zoux, mv maaih yietc nyungc ndie mbuo haih peux, mv maaih yietc nyungc za'eix, mv maaih yietc nyungc kuv sic mbuo haih zoux duqv. Aeqv, kungx benx lingh wuonh ganh nyei gong, kungx benx Tin-Hungh ganh zoux nyei gong hnangv. Baamh mienh maiv haih dorh mingh yienc fai dorh mingh tiuv. Njoux en nyei jauv baamh mienh maiv haih dorh mingh yienc, maiv haih dorh mingh tiuv, maiv haih dorh mingh maaiz, maiv haih dorh mingh maaic. Aeqv, kungx bun dongh wuov Tin-Hungh zeix daaih bun nyei mienh, a'hneiv zipv nyei mienh. Mienh duqv zipv njoux en se weic Da'yietv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv caux korv-lienh. Da'nyeic, nyiemc ganh benx maaih zuiz nyei mienh. Da'faam, sienx Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax fiqv mbuo nyei zuiz. Aeqv, da'feix, zipv Yesu bieqc mbuo nyei hnyouv, aeqv, njoux en bieqc mbuo nyei maengc, aeqv, ei mv deix yietc nyeic. Hnangv nor mbuo maiv haih dorh wuov njoux en daaih mingh beiv taux ndo wuov jiex wuom nyei leiz. Mv baac ih jaax hnoi tov mbuox mbuo gorngv maaih mienh, mbuo mienh corc zeiz maaih jiu-baang yaac maaih mienh sienx. Ih mbuo ganh Iu-Mienh naaiv maaih norm baav jiu-baang corc zeiz njaaux gorngv, meih sienx liuz Yesu, mv baac meih maiv jiex wuom nyei leiz, meih maiv duqv njoux, taux daic nyei ziangh hoc meih mv duqv faaux tin-dorngh. Maaih mienh nyei jiu-baang ih zanc corc njaaux jienv nyei. Liuz maaih mienh yaac sienx camv nyei yiem naaiv. Weic zuqc yie njaaux yiem dienx taaih nyei ziangh hoc maaih mienh fungx waac, maaih mienh heuc bieqc daaih, ninh mbuo hnangv nor naaic. Ninh mbuo gorngv yie mbuo mv bieqc hnyouv. Tov porv mengh, meih njaaux yaac gorngv jiex wuom nyei leiz naaic, mv zeiz tengx mbuo duqv mingh tin-dorngh fai mv duqv mingh. Aav, zoux haaix nyungc yie mbuo nyei jiu-baang njaaux gorngv meih sienx liuz Yesu mv baac meih mv duqv jiex wuom nyei leiz nor, meih daaih mv duqv njoux, meih daaih mv duqv mingh tin-dorngh. Haaix nyungc aeqv, haaix dauh njaaux nyei jauv zuqc. Kungx haih dorh Ging-Sou nyei waac bun ninh mbuo mangc hnangv. Se gorngv mbuo ba'laqc mingh duqv ndo wuov nyei yietc bung, ba'laqc jienv haic yietc bung, aav dangh zoux bun ninh mbuo mv haih bieqc hnyouv. Liuz mbuox ninh mbuo mv dungx sienx yie nyei waac, mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv, aeqv, nuqv Ging-Sou bun ninh mbuo buatc, bun ninh mbuo ganh hiuv. Liuz bun ninh mbuo ganh dingc hnyouv. Jiex wuom nyei leiz maaih eix leiz taux gorngv, yie laengz dorng zuangx hinc yie nyei sienx fim caux guangc nzengc yie nyei loz-maengc. Yie laengz dorng zuangx hinc yie nyei sienx fim bun mienh camv buatc gorngv, ih hnoi yie dingc hnyouv guangc nzengc yie nyei loz-maengc, maiv bun yie nyei loz-maengc faaux daaih gunv yie, aengx nangh daaih gunv yie, fai aengx henv daaih gunv yie, fai aengx maaih qaqv gunv yie. Liuz aeqv, yie oix caux Yesu juangc daic juangc biopv aengx juangc nangh daaih. Hnangv naaic, jiex wuom nyei leiz bun mbuo maaih norm public confessions, bun mbuo dorng zuangx nyiemc gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, yaac dorng zuangx gorngv yie laengz guangc nzengc yie nyei loz-maengc aqv. Hnangv naaic, a'hnoi yie cingx daaih gorngv, maiv haaix dauh sienx liuz Yesu corc zeiz aengx mingh hnamv loz-maengc, aengx bun loz-maengc gunv mbuo. Dongh yie a'hneiv haic duqv caux ndo wuov kaeqv gorngv waac. Mbuo jiex liuz wuom nyei leiz, kaeqv ndo wuov bienh ga'naaiv camv nyei daaih bun nyanc liuz, yie wuov gorngv waac. Ninh gorngv mbuox yie, Kaeqv, yie mv duqv naaic meih nyei waac, mv duqv meih nyei อนุญาต nor, ndo wuov nyei yie tov gorngv deix meih nyei mbuox oc. Ninh gorngv mbuox yie, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo nyei ga'qiex naaic gengh aqc duqv gunv haic. Gengh aqc duqv gunv gau. Se gorngv ndo wuov nyei mienh cuoqv mbuo fai mienh gorngv waac daaih mv horpc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo nyei ga'qiex naaic liemh zeih gengh haih butv cuotv wuov norm ziangh hoc. Gengh haiz nyienz maiv jienv haih cuotv sic wuov norm ziangh hoc nyei. Mv baac yie sienx liuz Tin-Hungh daaih, ninh haiz ganh maaih norm suonc nyei hnyouv, sienc nyei hnyouv. Mienh cuoqv mbuo, mienh niouv cie, jiex wuov ndaangc mbuo, zoux bun mbuo haih zong ninh mbuo nyei baac baac cuoqv deix mbuo, mv baac mbuo haih nyaangc duqv njiec nyei, mbuo haih guangc duqv njiec bun ninh nyei. Gorngv mbuox zeiz aqv, kaeqv, naaiv Singx Lingh zoux nyei gong. Yiem mbuo nyei loz-hnyouv loz-maengc nor, mbuo nyei m'zing naaic oix maaih ndo wuov nyei jauv-hungh nyei douz, dragon nyei firing nyei power oc. Haaix dauh cuoqv mbuo, mbuo mangc haiz bun ninh njopv douz. Ndo wuov nyei haaix dauh mbuo mv oix, mbuo mangc ninh njopv douz. Mbuo nyei hnyouv naaic oix hnangv nor, mbuo nyei loz-hnyouv loz-eix. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz aqv, Tin-Hungh tiuv mi'aqv, tiuv m'dauh loz, tiuv mbuo nyei loz-hnyouv loz-maengc mi'aqv. Mbuo aengx mangc jienv Ging-Sou mingh. Da'nyeic E^fe^so da'nyeic zaang, gorngv dorh mingh E^fe^so da'nyeic zaang da'betv caux da'juov yiemc hnangv nor mbuox mbuo, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo se, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Ninh naaiv se Yesu. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Hnangv naaiv, mbuo duqv mingh tin-dorngh se maiv zeiz weic jiex wuom nyei leiz duqv mingh tin-dorngh. Mbuo maiv zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, aa fai mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv yaac la'guaih zipv yiem nzuih hnangv. Mbuo nyei hnyouv mv bun Singx Lingh gunv, maiv bun Tin-Hungh gunv, mv gunv mbuo jiex wuom nyei leiz mbu'ziex nzunc, yaac daaih maiv duqv njoux. Wuov dauh loz-hnyouv loz-maengc daaih yiem jienv nyei, wuov dauh loz-mienh daaih yiem jienv nyei, aengx mbuo daaih mv hiuv yietc nyungc. Hnangv nor, jiex wuom nyei leiz ganh hnangv yaac mv duqv njoux, mv tengx nyungc mbuo. Njoux en se weic Tin-Hungh zoux bun mbuo baamh mienh. Jiex wuom nyei leiz yaac beiv hnangv gitv huon nyei buoz-ndoqv nzaeng nor. Jiex wuom nyei leiz beiv hnangv gitv huon nyei buoz-ndoqv nzaeng, benx ga'nyiec maengx zoux cuotv nyei jangx-hoc, biux mengh yiem hnyouv za'gengh sienx yaac oix zoux ei. Jiex wuom nyei leiz hnangv buoz-ndoqv nzaeng nyei nyungc zeiv, biux mengh bun mienh buatc gorngv mbuo benx dorng jaa nyei mienh. Liuz aeqv, yiem hnyouv naaic mbuo za'gengh sienx gorngv ndo wuov nyei Tin-Hungh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo. Yesu yaac za'gengh duqv daic yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Ninh yaac duqv biopv jienv aeqv, zouv ndo wuov nyei buang ninh mv mbueiz. Buo hnoi Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Ninh nangh daaih nyei qaqv wuov yiem yie nyei maengc mi'aqv, dongh yie sienx ninh nyei ziangh hoc ninh guangc nzengc yie nyei zuiz mi'aqv. Aeqv, jiex wuom nyei leiz bun yie maaih buonc gorngv yie laengz dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu mingh taux yie guei seix. Sienx liuz Tin-Hungh, jiex liuz wuom nyei leiz, zien-zien hiuv duqv yietc nyeic, Ging-Sou gorngv mbuo mv baamz jienv zuiz mingh aqv. Mbuo hiuv duqv liuz mbuo mv baac baac aengx zoux dorngc jienv mingh, mbuo mv baamz jienv zuiz mingh aqv. Sienx liuz Tin-Hungh, jiex liuz wuom nyei leiz, aengx buatc dauh lov nyei loz-maengc maiv tiuv, aengx baamz jienv zuiz mingh, aengx zoux waaic nyei sic, maaih orqv nyei hnyouv, maaih ndo wuov nyei zinh ndaangc mv gaengh goiv hnyouv nyei eix leiz. Ging-Sou gorngv bun cing gorngv meih maiv zieqv Yesu naaic haaix dauh. Liuz aeqv, Tin-Hungh yaac mv nyiemc meih aqv. Tin-Hungh yaac mv nyiemc meih aqv. Hnangv naaic, ziangh zien sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh gengh mv maaih haaix dauh oix zuiz. Mbuo youx zuiz mi'aqv. Zuiz naaic benx mbuo youx haic aqv. Sienx liuz nyei mienh mbuo corc oix zuiz, maiv youx zuiz, bun cing gorngv mbuo gengh zieqv maiv duqv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax zoux bun mbuo nyei gong. Aengx maaih mienh naaic, maaih mienh hnangv nor naaic, se gorngv maaih mienh sienx liuz Yesu ganh hnyouv ngaengc, aa fai maiv oix jiex wuom nyei leiz nor, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz caux ninh duqv njoux nyei fai? Mbuo buatc nyei, se gorngv maaih naaiv nyungc mienh nor, ndo wuov ih ndorm yie gorngv nyei waac baqv mbuo nyei hnyouv aqv, dongc zuqc mbuo. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih ziex hnyangx aqv, maiv kangv jiex wuom nyei leiz, hmuangv doic jiex leiz nzengc. Mbuo ganh maiv kangv jiex leiz, ndongc haaix yaac maiv jiex, maiv oix jiex leiz. Maaih mienh ninh mbuo hnangv nor naaic, naaic gaax yie, hnyouv naaic, m'dauh lov naaic ninh duqv njoux nyei fai? Aqc duqv dau mv joux waac. Mv baac yie dorh mbuo daaih mangc, se gorngv wuov dauh mienh ninh za'gengh fungx nzengc ninh nyei hnyouv, fungx nzengc ninh nyei maengc, fungx nzengc bun ninh lingh wuonh bun Tin-Hungh nor, Ging-Sou njaaux nyei jauv naaic bun mbuo maiv aqc zoux. Maiv aqc zoux. Bun mbuo hungh hec haic, bun mbuo oix gau, zuov maiv duqv qangx, zuov maiv duqv taux ziangh hoc. Mv baac se gorngv maaih mienh sienx daaih liuz aeqv, ninh nyei hmuangv doic sienx nzengc fai mv gunv hnangv nor, ninh ganh ninh daaih mv dingc hnyouv nor, naaiv maaih eix leiz taux gorngv yietc nyungc se ninh maiv ziangh zien sienx. Ninh maiv ziangh zien, ninh maiv au jing au jang, maiv serious. Se gorngv ninh za'gengh sienx nor, maiv aqc yietc deix. Ging-Sou mbuox mbuo nyei naaic, mbuo haiz a'hneiv nyei buangv hnyouv nyei zoux. Yietc nyungc haih benx ninh sienx nzuih hnangv. Ninh mv za'gengh yiem hnyouv sienx. Da'nyeic nyungc haih benx ninh bieqc hnyouv, ninh maiv bieqc hnyouv longx taux njoux en. Haih benx yietc nyungc ninh maiv bieqc hnyouv longx taux njoux en. Maaih deix ninh haih ndo wuov nyei sienx gorngv, yie sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz mi'aqv. Liuz nzunc naaiv yie nyei zuiz duqv guangc nzengc mi'aqv. Jiex leiz nyei jauv naaic yie oix zoux yaac duqv, mv zoux yaac duqv. Zeiz nyei, jiex leiz nyei jauv mv zeiz dorh meih mingh tin-dorngh. Mv baac jiex leiz nyei jauv meih maiv zoux nor, bun cing gorngv meih nyunc bun meih nyei loz-mienh gunv meih, meih nyunc bun meih nyei loz-maengc gunv meih, meih oix meih nyei loz wuov dauh lov gunv nzengc meih. Hnangv nor nor, Singx Lingh maiv gunv meih nyei hnyouv, bun cing gorngv meih maiv zeiz sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh sienx daaih liuz mbuo bieqc hnyouv njoux en, bieqc hnyouv Ging-Sou njaaux mbuo nyei yietc nyeic liuz, maiv horpc zuqc ngaengc taux maiv kangv jiex leiz nyei jauv. Da'faam, naaiv nyungc mienh haih benx ninh, hnangv yie gorngv nor, ninh maiv nyunc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh. Ninh oix gunv ninh ganh nyei hnyouv. Ninh oix gunv ninh ganh nyei hnyouv. Ninh oix nziaauc hnangv haaix nor nziaauc, oix nyanc haaix nyungc nyanc, oix hopv haaix nyungc hopv, oix mingh haaix mingh, oix zoux haaix nyungc zoux. Ninh maiv oix maaih gapv-jaaix bun ninh. Maaih mienh ninh mbuo hnangv nor sienx, ninh gorngv, meih bieqc Meigaa deic-bung daaih, se gorngv meih benx citizen mingh nor, meih dorngc sic nor, ninh mbuo baatc meih gauh hniev oc. Ninh mbuo zorqv zuiz meih gauh hniev. Gengh zeiz nyei. Mv baac maaih mienh aengx sienx gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, se gorngv meih jiex liuz wuom nyei leiz nor, meih dorngc nor Tin-Hungh dingc meih zuiz gauh hniev. Ninh mbuo za'naaic maiv kangv jiex leiz aqv. Bieqc dorngc hnyouv gorngv mbuo benx citizen liuz, mbuo zoux dorngc norm guoqv nyei hungh jaa nyei leiz nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hiuv duqv leiz, ninh mbuo dingc mbuo nyei zuiz gauh hniev. Liuz maiv oix bun Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz gauh hniev. Bad news. Dongh naaiv norm eix bun Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz corc gauh hniev jiex. Hnangv naaic, maiv oix bun Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz nor, fungx nzengc mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, jiex wuom nyei leiz naaiv maiv aqc bun mbuo. Mbuo jiex liuz bun mbuo maaih buonc aengx duqv caux jiu-baang juangc jienv nyanc singx hnaangx. Juangc jienv nyanc singx hnaangx liuz aeqv, juangc jienv hlo, juangc jienv bun Tin-Hungh longc mbuo yiem jiu-baang nyei gong. Yie mv duqv fiev njiec naaiv, mv baac maaih norm baav jiu-baang, meih maiv jiex liuz wuom nyei leiz. Mv gunv meih sienx Tin-Hungh ndongc haaix lauh, meih maaih banh zeic ndongc haaix longx, meih maaih ndo wuov cong-mengh ndongc haaix longx, meih maiv jiex liuz wuom nyei leiz, jiu-baang maiv haih bun haaix nyungc ndo wuov bieiv zeiv nyei gong meih. Meih maiv ziangh zien fungx maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Meih maiv maaih kuv nyungc zeiv bun ganh dauh buatc, ganh dauh zuotc. Dongh mv deix i kang zoux bun meih guai gau, maaih banh zeic gau, mv baac Tin-Hungh maiv haih longc meih yiem ninh nyei sin, ceix ninh nyei sin, weic zuqc meih maiv buangv hnyouv buangv eix bun ninh gunv meih, dorh meih. Haih benx, dongh wuov, mv dauh mienh naaiv, ninh haih benx maiv dingc hnyouv fungx nzengc ninh ganh nyei maengc bun Tin-Hungh, bun deix Tin-Hungh hnangv, mv baac maaih deix ninh ganh corc oix gunv jienv. Ye^le^mi 17 zaang da'10 yiemc, kungx bun mbuo hiuv duqv gorngv, mienh nyei hnyouv hnamv nyei jauv, ninh mbuo daav nyei za'eix naaic, kungx Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Mbuo mv hiuv duqv aqv. Mv dauh lov naaiv ninh sienx Tin-Hungh daaih ndongc naaiv lauh, mv baac ninh maiv kangv jiex wuom nyei leiz naaic, mbuo haih cai yiem ga'nyiec hnangv, mbuo yaac maiv haih hiuv nzengc aqv. Mbuo daaih fungx bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ganh hiuv duqv ninh duqv njoux fai mv duqv njoux, yiem deix ninh caux Tin-Hungh. Mbuo yaac maiv haih mingh mborqv bun ninh mborqv gorngv, mv dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih ninh daaih maiv kangv jiex wuom nyei leiz, hnangv naaic ninh daaih maiv duqv sienx aqv, ninh daaih mv zeiz sienx nyei mienh, diex hnoi daic nor ninh daaih mv duqv njoux aqv. Mbuo yaac maiv haih mingh cai naaic. Liuz mbuo kungx bun Tin-Hungh ganh caux ninh liuc leiz hnangv. Maaih waac naaic, mbuo naaic gaax. Hnangv naaic, caux Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax wuov deix i dauh janx-zaqc fai wuov deix i dauh zuiz-mienh, Yesu gorngv maaih dauh duqv njoux, mv baac maaih dauh ndo wuov nyei, ninh mbuo i dauh naaic zungv maiv gaengh maaih yietc dauh jiex wuom nyei leiz. Aeqv, maaih dauh dongh saac yeiv Yesu wuov dauh mv duqv njoux. Dongh wuov mv saac yeiv Yesu wuov dauh wuov duqv njoux. Naaiv naaic hnangv nor haih benx duqv? Ninh mbuo zungv ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu gorngv mbuox dongh wuov zieqv duqv ninh ganh benx zuiz-mienh wuov dauh, Yesu gorngv mbuox ninh, maiv lauh aqv. Taux meih dangx qiex nyei ziangh hoc, meih oix duqv mingh caux yie yiem tin-dorngh. Hnangv nor haih benx duqv nyungc? Dongh wuov ninh mbuo njaaux gorngv, meih oix zuqc jiex wuom nyei leiz, meih mv jiex wuom nyei leiz nor, meih mv duqv faaux tin-dorngh. Hnangv naaic wuov deix i dauh janx-zaqc, i dauh, deix dauh zuiz-mienh, ding jienv yiem Yesu nyei ga'hlen wuov, maaih dauh maiv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz. ndiux jienv ding nyei yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu gorngv, Mv lauh naaiv meih oix duqv caux yie yiem tin-dorngh. Hnangv naaic haaix nor haih benx duqv? Naaiv aqv, proof bun mbuo, bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv jiex wuom nyei leiz maiv zeiz benx salvation security. Maiv zeiz bun mbuo ndo wuov nyei duqv mingh tin-dorngh weic jiex wuom nyei leiz nyei jauv, mv zeiz. Naaiv laanh mienh gorngv nyei waac maaih i nyungc eix leiz oc. Ninh mbuo naaic taux ndo wuov nyei se gorngv mv jiex, mv duqv jiex leiz nyei mienh mv duqv njoux naaic. Nyiemc ganh nyei zuiz, mbuo buatc nyiemc ganh nyei zuiz wuov dauh janx-zaqc, ninh duqv njoux mi'aqv. Yesu ganh laengz waac bun ninh, yiem Lugaa Sou 23 zaang 43 yiemc. Yesu ganh laengz waac bun ninh. Mbuo buatc naaiv maaih i dauh. Maaih dauh ninh zieqv ninh ganh, ninh nyiemc ninh ganh nyei zuiz. Maaih dauh aeqv, ninh maaih dorngx jaiv sin. Maaih dorngx jaiv sin, ninh dorh jaiv sin nyei waac daaih bun ninh ganh. Ninh corc zeiz guaix Yesu. Mbuo buatc ninh corc guaix Yesu, corc zeiz aengx saac yeiv Yesu, mv zieqv ninh ganh. Mbuo mangc Ging-Sou, Lugaa 23 zaang 39 mingh taux 42 yiemc, bun mbuo mangc Ging-Sou nqaengc deix yiem mv norm dorngx. 39 yiemc gorngv, caux Yesu ding jienv wuov deix i dauh zuiz-mienh. Maaih deix gorngv janx-zaqc, maaih deix gorngv zuiz-mienh, mv benx haaix nyungc. Maaih dauh gorngv doqc ki Yesu. Ninh gorngv, Meih zoux Giduc maiv zeiz? Huotv Yesu aqv. Ninh mangc jienv Yesu, ninh heuc jaang mingh mangc jienv Yesu. Meih zoux Giduc wuov dauh maiv zeiz? Njoux meih ganh yaac njoux yie mbuo maah! Gorngv doqc Yesu, Meih benx Giduc, meih benx Njoux Ziouv wuov dauh mv zeiz? Zoux haaix nyungc mv njoux meih ganh? Njoux meih ganh maah! Njoux meih ganh aengx daaih aengx njoux yie mbuo maah! Hnangv jaax Yesu qiemx ninh nyei zaeqv nor. Ninh saac yeiv Yesu zungv mv gaux, yaac hnangv jaax Yesu aengx qiemx ninh nyei zaeqv oix zuqc aengx njoux ninh nor. Ninh maaih i nyungc ki Yesu. 40 yiemc, mv baac wuov dauh zuiz-mienh, maaih dauh zuiz-mienh, mv baac wuov dauh zuiz-mienh baav ninh gorngv, Meih maiv gamh nziex Tin-Hungh? Mbuo buatc yie mbiuv jienv gamh nziex. Meih maiv gamh nziex Tin-Hungh? Mbuo lomh nzoih dingc, mbuo lomh nzoih zuqc dingc zuiz daic. 41 yiemc, weic mbuo se horpc nyei, puix duqv mbuo zoux nyei. Ninh zieqv duqv ninh ganh nyei zuiz mi'aqv. Ninh zieqv duqv gorngv, O, mbuo i dauh lov ding jienv naaiv ziepc nzaangc jaax naaiv, meih yaac benx ga'naaiv waaic, meih yaac zoux zaqc, yie yaac benx ga'naaiv waaic, mbuo nyei zuiz daaih horpc zuqc hungh jaa dorh daaih ding jienv naaiv, ding taux mbuo daic aqv. Mv baac meih maiv gamh nziex Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh nyei Dorn, naaiv ndo wuov nyei njoux maengc nyei ba'gi yungh, mv gorngv njoux maengc ba'gi yungh, naaiv benx cing-nzengc nyei mienh. Ninh maiv dorngc haaix nyungc. Meih caux yie naaic, mbuo naaic ndo wuov nyei ga'naaiv zoux zaqc. Ninh mbuo dingc mbuo nyei zuiz naaic horpc nyei, mv baac Yesu benx cing-nzengc nyei mienh, meih maiv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv. Ninh mbuo dingc mbuo nyei zuiz naaic puix duqv horpc nyei niaa. Mv baac naaiv dauh maiv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh gorngv Yesu maiv zoux dorngc haaix nyungc. 42 yiemc, ninh aengx gorngv mbuox Yesu, mv daan mbuo mangc naaiv, mv daan ninh zieqv duqv ninh ganh benx zuiz-mienh hnangv, ninh yaac gamh nziex Tin-Hungh. Ninh yaac mbuox wuov dauh lov, Meih yaac oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh aqv. Meih mv gamh nziex Tin-Hungh. Liuz aeqv, ninh aengx, mbuo mangc mv dauh, ninh huin hmien mingh gorngv dongh wuov taux ninh ndiux ziepc nzaangc jaax wuov dauh, ninh mingh gorngv wuov dauh ndaangc. Da'nyeic, ninh aengx huin hmien mingh mangc Yesu. Ninh huin hmien mingh mangc Yesu. Ninh hnangv nor mbuox Yesu, Yesu aac, meih daaih zoux hungh nyei ziangh hoc, tov jangx deix yie oc. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Ninh hiuv duqv gorngv Yesu benx zoix hungh nyei Hungh. Yesu oix gunv nzengc lungh ndiev. Liuz aeqv, tov Yesu daaih gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc jangx taux ninh. Ninh gengh fingv mi'aqv. Mv dauh ndo wuov janx-zaqc fingv mi'aqv. Fingv gorngv, Yie benx zuiz-mienh, ding jienv yie naaiv ziepc nzaangc jaax horpc aqv, puix aqv, zic duqv haic aqv. Mv baac Yesu maiv horpc zuqc mingh ndiux yiem ziepc nzaangc jaax fai ding yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz aeqv, ninh aengx donv wuov dauh zuiz-mienh, gorngv ninh gorngv nyei waac mv horpc. Setv mueiz daaih, ninh nyiemc ninh ganh, ninh zieqv duqv ninh ganh, ninh mbuox Yesu, Yesu aac, meih daaih zoux hungh nyei ziangh hoc, tov jangx deix yie. Ninh zieqv duqv ninh ganh benx zuiz-mienh. Ninh zieqv duqv Yesu benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo mangc mv deix i norm fangx zeiv, bun mbuo mangc taux dauh dauh zuiz-mienh caux da'nyeic dauh zuiz-mienh, aeqv, bun mbuo zieqv mangc gaax mbuo oix benx haaix dauh. Fai zieqv mangc gaax mbuo benx jienv haaix dauh aqv. Maaih deix naaic mbuo ndo wuov nyei kungx hungh hec nyei buatc ganh dauh, mv baac mbuo mv buatc mbuo ganh. Mbuo benx dauh dauh janx-zaqc fai? Fai mbuo benx da'nyeic dauh janx-zaqc? Dauh dauh janx-zaqc ninh maiv gamh nziex Tin-Hungh. Dongh mbuo mangc ninh fangx zeiv, ninh maiv zieqv ninh ganh benx zuiz-mienh. Ding jienv yiem wuov aqv, caux jienv cing-nzengc nyei mienh ding jienv yiem wuov aqv, horpc zuqc nyiemc zuiz aqv, mv baac ninh hnyouv ngaengc, hnyouv mbangh ngaengc nyei. Ninh maiv nyiemc Yesu benx cing-nzengc nyei mienh. Liuz aeqv, ninh maiv zieqv Yesu benx lungh ndiev mienh nyei hungh. Ninh maiv zieqv Yesu mv zeiz bun, mv baac benx lungh ndiev mienh nyei domh hungh. Liuz aeqv, mbuo buatc yiem 39 yiemc ninh gorngv doqc ki Yesu. 39 yiemc mbuo buatc ninh gorngv doqc ki Yesu. Naaiv benx dauh dauh janx-zaqc fai ndo wuov dauh dauh zuiz-mienh. Mv zuqc mbuo mangc da'nyeic dauh nyei fangx zeiv. Jangx mbuo mangc deix dien Ging-Sou mangc mv nzengc lorqc, mv baac yie dorh mbuo hlaau yiem 40 yiemc mbuo buatc da'nyeic dauh janx-zaqc fai zuiz-mienh ninh gamh nziex Tin-Hungh. Gamh nziex Tin-Hungh. Gamh nziex Tin-Hungh nor, haih tengx mbuo maaih suonc hnyouv zatv ganh njiec, haih duqv njoux. Mv daan gamh nziex Tin-Hungh hnangv, ninh zieqv duqv ninh ganh benx zuiz-mienh. Liuz aeqv, ninh yaac sienx yiem hnyouv Yesu benx cing-nzengc nyei mienh, maiv zeiz ndo wuov nyei hnangv ninh mbuo nor zoux dorngc zuiz nyei mienh. Yiem 40 mingh taux 41, ninh yaac sienx Yesu benx lungh ndiev nyei hungh. Yiem 42 yiemc se gorngv mbuo doqc jienv mingh, mbuo buatc ninh nyiemc ganh nyei zuiz bun Yesu. Liuz aeqv, yiem 43 yiemc mbuo buatc Yesu guangc ninh nyei zuiz bun ninh mi'aqv. Weic ninh nyiemc, liuz aeqv, yiem 43 yiemc meih mbuo maaih Ging-Sou gunv doqc jienv mingh, mbuo buatc Yesu guangc ninh nyei zuiz bun ninh mi'aqv. Hnangv naaiv dorh mbuo mangc nzutc nor nyei Ging-Sou waac. Yie hiuv duqv mbuo ih ndorm jorm yuoqv nyei nor mbuo mangc i yiemc Ging-Sou liuz mbuo haih duqv dingh njiec. Cong-Mengh Sou 28 zaang 13 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, haaix dauh buang jienv ninh ganh nyei zuiz maiv haih duqv longx, mv baac haaix dauh nyiemc ganh zoux dorngc nyei zuiz aengx duqv guangc nqoi, ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh. Se gorngv jiex daaih mbuo benx dauh dauh wuov dauh janx-zaqc, fai mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz fai fiem-fingx, hungh hec buatc mienh dorngc dingc mienh nyei zuiz, hungh hec gorngv mienh, hungh hec guaix mienh, hungh hec hemx mienh, hungh hec laaix mienh, hungh hec laaic mienh, mbuo mv zieqv mbuo ganh. Naaiv benx dauh dauh zuiz-mienh nyei eix leiz fai fiem-fingx. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac corc zei la'kuqv maiv nzengc, guangc maiv nzengc naaiv nyungc hnyouv fai naaiv nyungc eix leiz. Aeqv, mbuo haih tiuv mbuo ganh benx da'nyeic dauh zuiz-mienh, gamh nziex Tin-Hungh, zieqv ganh benx zuiz-mienh, sienx Yesu benx cing-nzengc nyei mienh, yaac sienx Yesu benx lungh ndiev nyei hungh, nyiemc ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo. Gong-Zoh Sou da'3 zaang 19 yiemc gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemv aengx fingv jiez daaih. Mbuo dauh dauh mienh oix mbuo nyei maengc nyiemv. Mbuo oix mbuo zuangx nyei ndiangx oix ninh nyiemv. Mbuo zuangx nyei lai-coix, mbuo zuangx nyei ndo wuov nyei gaengh zuangx, mbuo oix bun ninh nyiemv. Hnangv naaic, mbuo nyei maengc yaac oix bun ninh nyiemz daaih. Nduqc nyungc mbuo nyei maengc haih duqv nyiemz daaih se duqv Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz. Duqv Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, Tin-Hungh aengx jaa wuom jaa buonx njiec mbuo nyei maengc, bun mbuo aengx haih duqv nyiemz daaih. Setv mueiz mbuo jiez sin daaih tov caux mbuo daux gaux liuz dangh mbuo muangx wuov zunh box nyei waac mingh. Mbuo zueiz lauh, zueiz lauh zueiz kouv nor bun mbuo jiez daaih sin sung dangh jaiv. Liuz yie dorh mbuo daux gaux taux bun mbuo ganh, zieqv mbuo ganh, mangc gaax mbuo benx ndau wuov nyei, fai mbuo maaih jienv dauh dauh janx-zaqc nyei eix leiz fiem-fingx fai? Fai mbuo duqv tiuv nzengc mingh benx da'nyeic dauh janx-zaqc nyei eix leiz fai fiem-fingx? Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic i dauh janx-zaqc, aengx weic lungh ndiev mienh. Mv baac maaih dauh mv zipv mv nyiemc, m'dauh zanc naaic piatv mi'aqv. Dongh wuov zipv nyiemc wuov dauh duqv njoux mi'aqv. Aengx bun mbuo tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx daaih benx zieqv ganh, yaac hungh hec ndau wuov bun mbuo zieqv ganh dauh, liuz wuov hungh hec bun mbuo caux ganh dauh haih juangc gong zoux. Mbuo nyei jiu-baang mienh camv nyei, bun mbuo hoqc bieqc hnyouv doic juangc gong zoux, juangc jienv ceix MEC nyei sin. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh haic meih oc. Yie mbuo ziex nzunc maiv zieqv yie mbuo ganh. Yie mbuo kungx hungh hec nyei zieqv mienh. Yie mbuo hungh hec nyei nuqv mienh, nuqv ganh dauh, guaix ganh dauh. Maaih deix guaix Tin-Hungh. Yie mbuo tov nyungc tov nyungc heuc Tin-Hungh bun, Tin-Hungh bun. Tin-Hungh mv dau yie mbuo daux gaux waac, yie mbuo guaix meih. Yie mbuo gengh maiv puix yietc deix. Yie mbuo nyei eix leiz fiem-fingx gengh maiv nzueic. Yie mbuo zoux daaih nyei maaih ziex norm dorngx gengh bun Ziouv mun hnyouv, yaac zoux daaih bun Tin-Hungh ndortv hnyouv yie mbuo. Tov Zaangc Diex Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo fingv yie mbuo ganh. Se gorngv yie mbuo corc maaih nyungc baav fai maaih camv nyungc dongh ki Ziouv wuov dauh janx-zaqc nyei eix leiz fai fiem-fingx, tov Ziouv tengx yie mbuo fingv yie mbuo ganh daaih. Hungh hec nyei zieqv yie mbuo ganh benx zuiz-mienh, hungh hec nyei nyiemc yie mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, yaac hungh hec nyei tov zuiz bun ganh dauh, bun ganh dauh haih guangc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo benx nzang nyei mienh, bun yie mbuo benx fingv daaih nyei mienh, bun Ziouv Yesu haih longc yie mbuo yiem Ziouv nyei guoqv, yiem Ziouv nyei gong, yaac yiem Ziouv nyei sin oc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec jiu-baang mienh, bun dauh dauh jiu-baang mienh muoz-doic ih ndorm souv jienv naaiv nyei yiem biauv nyei, maaih haaix norm dorngx kuonx hnyouv ninh mbuo, la'nyauv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih baengc hoic ninh mbuo maiv wangc siangx, yietc zungv mv deix yie mbuo tov juix Ziouv nyei naamh nyouz bun Ziouv Tin-Hungh. Meih ganh beu goux beu torngv, meih ganh zorc, meih ganh dorh dauh dauh nyei maengc oc. Laengz zingh haic meih aqv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo zueiz njiec oc. Laengz zingh domh nauz oc, bun mbuo duqv haiz taux muonc nyei porv mengh taux jiex wuom nyei leiz mienh.